ospital, mga district hospitals, pati ng emergency medical services, tinugon naman na tinugon na maging alerto as in handa na magresponde sa anuman na mga emerhensya na pwedeng mangyari. Sa ibong nalado, preparado naman ang sendang mga ekipahe na kinakaipuhan na gamiton kung in kaso magresponde. Mayor Pati Alsua Gonzales Gonzales Alsua kan siyudad Diligaw nagpaluwasin pagirumdum sa publiko may kinaraman kung paano magkakaiwas sa COVID virus. Jimmy, nasalita sa detalye. Nagmaluwas din na pagparamdum sa publiko si Mayor Pati Gonzales Alsua kan Ligaw City ngunya na dakulan mga nag-uuruli hali sa Manila na magsunod sa mga health safety protocols para na makabuelo ang COVID virus sa kapalibutan. Kung bagong abot kay puhan iwasan ngunan pakipagsalamuha sa mga tao imbis magtinir sa nasa laog kan harong bago na maluwas para makipag-inuman o mapashare sa mga resort para mag-swimming. Delikado ang mga tiripon-tipon ngunyan na panahon sigon sa alkalde. Digdi sa Ligaw, medyo naadit si Mayor Alsua dahilan sa igwadigdi ni na kaso ni na COVID kung kaya padagos na pinagpapamonitor si nagko-contact tracing na City Health manungod sa siring na bagay. O yan, tingog ni Mayor Pati Gonzales Alsua. Dito po niyan arang mga nag-uuruli, baka po ako lang nag-uuruli, medyo alam ko po paano nag-arapara alam ko ang kaso ka sa Manila. So mag-ingat po kita kapos. Ibitaran pa po, iyo po, bakasyon, no? Lenten season, medyo long weekend, ibitaran pa po na magpapakishalubilo sa iba. Mayor Pati Gonzales kan Ligaw City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Aktibo ng unyanan iba-ibang grupo para masiguro ang kaligtasan kan mga namanuan. Ngunya na Semana Santa lalo na sa Sabado as in Domingo kung saan pinaglalauman na mas dakol ang maluwas para magkarigo sa mga resort as in swimming pool. Ang gobyerno lokal nag-aktibar kan sendang Emergency Operation Center, Emergency Medical Services, Rescue Team sa Sinibapa, mantang ang Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard as in DPWH, handa man na magresponde sa anuman emerhensya sa tinampo, mantang ang Radio Communications Group aktibo naman kan sa indang Oplan Sumbak o summer vacation. Brownout mo niyan na Semana Santa, masalo daw na naglalala. Al Armario sa detalye. Iwas sa sinasabi kan APEC na magiging marayan serbisyo ngunyan na Semana Santa, nalulugod naglalaan mga brownout. Eksperyensya yan kan mga konsumidores. Nakasubang isa na, nagpalsok mga magalasotso, di na banggi, nag-ilaw man gilayon, nagpalsok naman matanga, nag-ilaw gilayon, nagpalsok magahon, nagod ngunyan brownout pa, digdi sa order kan Legazpi. Yun lang sinasabi kan APEC management kan mga tabalikod na aldao kan mga brownout parte kan sa indang mag-antisipar para maging magayon na serbisyo ngayon na Semana Santa. Alagad taliwas hindi sa tunay na sitwasyon ngunyan na mas naglala ang mga brownout. Anarpario, Pasado na po ang lokal na gobyerno kandaraga sa ginibunindang simulation exercises alagad. May mga adjustments pang gigibuhon tanganing mas maging madali o smooth ang pagsikad kan sa indang vaccination program. Sa entrevista kan DCGB News kay Alcalde Vic Perete, basado sa naging evaluation kan SIMEX kan Department of Health kay puhanindang magdagdag ng doktor dahil sa presente tulong doktor sa nanaigwaan sa indang banwaan mandang pihalat man sindaan bakuna na ialokar sa indang munisipyo halin sa gobyerno nasyonal na gagamiton sa pagbakuna sa sindang mga health workers. Alaga dagtong asigurasyon si Perete na sinda preparado naman sa pagpuon kan bakuna. Duwang health protocol violator sa TV Albay pinalinig sa tinampo. Jomar Bien sa detalye. Duwang persona na nagpayular sa health protocol sa Banwaan Kadtiwi ang natawan ng penalidad kanakaging aldaw. Ini matapos na istriktong ipautog na kan Banwaan Kadtiwi ang pag-issue ng citation ticket sa mga nagbabayular sa mga ordinansa kan Banwaan. Ang duwa inaprender matapos na dai ang mga ini magsulot ng face mask sa pampublikong lugar.
Basado sa ordinansa, ang sistema na madakop na magbayular sa pagsulot kan face mask, makagkapamili kung sinda mamulta o mag-community service. Pinili kan duwang community service kung kaya ang mga ini iyon pinalinig sa kapalibutan kan sentro kan banwaan kan tiwi sa laog ng 2 oras. Yan ang report. Joe Marbian, DCTV. Nagpatanid ang Albay Power Energy Corporation sa mga magurang na bantayan daw ang sa indang mga aki asin pagbawalan ang pagpalayog nin buradol harani sa linya nin kuryente. Sigon kay Pat Gutierrez, teran an insidente. Mantang nagpagirumdum si Gutierrez sa mga albayano, naibitaran man ang pagkondusir nin o kaya pagkukonstruya nin harong asin establishmento na harani sa poste nin kuryente. Siring kay ni o siring man sa siring kaining paagi may bitaran ang mga insidente nin kuryente kan mga persona sa palibot. Improvement kan drainage sa daang mahalika sa Banyag Daragalbay pupuna na kan DPWH sa maabot na Abril 5. Renz Luna sa report. Laoma na ang magabak na trapiko sa masunod na semana dahil ang tapupon na kan Department of Public Works and Highways Albay 2nd District Engineering Office ang pagpapakaray sa daang maharlika o ining improvement kan drainage dyan sa may Banyag section magpuon sa Abril 5. Inang abisong pinaluwas kan DPWH sa kung sa ini parte kan Build program kan DPWH as ininiman sa pag-improve kan drainage dyan sa nanumbitan na lugar as imposible man i-extend rin yan dyan sa may parteng Malabog, Daragalbay. Kaya sa ngunyan ininaan na pinagpapreparar kan mga otoridad dahilan sa pag-handle kan talagang magabat na traffic o pinagalaoman na iyo makakapag-apektar sa masunod na semana. Pinagalaoman na mapuon ng proyekto magpuon sa Abril 5 hanggang Oktubre 2 taon 2021. Madagdag na bareta, Renz Luna, DCTV. Alas 6:17 oras sa Pilipinas. Ang mga bareta sa lado nasyonal masunod makalipas lang kayo ni GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bidito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bidito. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan ko yung uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicos Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco. Crown Pharmacy. Ultra Tragal by GML Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Phoenix Corporation. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 na.
Uminabot po sa total na 747,288 ang bilang kan mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sa datos kan Department of Health, ini matapos marehistro ang 6,128 na mga bagong kaso ng virus. Sa kabilugan na kaso ng COVID-19, 130,245 ang numero kan mga aktibong kaso kaini. Sa kaparehong datos, narehistro man ang 106 na mga kasong nagadan sa virus, kaya puminakol sa 13,297 ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sa 103,747 ang total recovery sa nasyon matapos marehistro ang 491 na mga bagong narahay digdi. Day pa man dagos na nadadangog ang Pilipin, uday pa man dagos na nadadaog ang Pilipinas sa laban sa COVID-19. Inaan sinabi ni Health Undersecretary Leopoldo Vega sa tahukan pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Vega, pigasikaso ng unyan, iyong paglubok ang kaso alagad bako gustong sabihon kay ni nadaog na kita dahil day pa nagkukulaps ang health system kan Pilipinas. Sigon kay Vega, bubuksan na sana kan gabos na hospital beds para sa COVID-19 patient, kanya-kanyang akomodaron o kaya-kayang akomodaron ini. Alagad, igwa pa man giraray ni non-COVID patient na kay puhan man natawan ng atensyon medikal. Tiga adalan ngunyan ni Metro Manila Council o MMC ang datos hali sa DOH bago desisyonan ang rekomendasyon kan Interagency Task Force na palawigon ang ipinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR+. Sigon kay Parañaque City Mayor Edwin Olivares na pighalat na ninda ang nasabing datos kung sahin may hiling kung ano ang maging epekto kang ngunyan sa pinapautob na ECQ sa numero kang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Tinawanin doon ni Olivares na importanteng balansehon kan IATF ang protokol sa paglakop kan nakaulakit na helang asin pagbangon kan ekonomiya. Enot kay ni sinabi kan Malacanang na posibleng ikonsiderar ang pagpalawig sa implementasyon kang ECQ sa National Capital Region plus bubble. Naghirit ang Palasyo Malacanang sa Kongreso nin kadagdagan na pundo sa oras na mapalawig ang pinapautob na Enhanced Community Quarantine sa NCR+. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na ini pwedeng ipaagi sa pagbusol kan Bayanihan 3. Sigon kay Roque at ang pangmarhay para ibusol ang nasabing pupestong lakdang dahil kay unang hilingon kung mababa o maitaas ang kaso ng COVID-19 sa mga masunod na aldaw. Sa ngunyan, sinabi ni Roque na 50-50 ang tsansa na palawigon ang ECQ. Pabor sa Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion III na palawigon nin sarong simana ang implementasyon kan Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR+ sa tahukan paggalangkaw nin kaso nin COVID-19. Sigon kay Concepcion, pabor ini sa extension kan mahigpit na quarantine protocols lalo na kung dai pa man giraray na kokontrol ang patakot kan virus. Tinawanin doon ni Concepcion na dahil basta o masyadong maapektaran kani pinapautob na ECQ ang mga kabuhayan lalo na tama-tama nin holiday ang epekto kay ini dahil sa Semana Santa. Piglinaw man ni Concepcion na pinagpapaboran niyang paglawig kang ECQ kung makatabang ini sa pagbabakan kaso ng COVID-19. Alaga tinawanin doon kay ini na importansya kung mas na pag-aadalan ang ano man nagigibuho na lakdang kan gobyerno kung ini papalawigon pa o dai. Nagpahayag po rin suporta si Manila City Mayor Francis Zamora sa planong palawigon na ipautob na Enhanced Community Quarantine sa NCR+. Sigon kay Zamora na masasayang sana ang sarong simanang pagkakaigwan ng ECQ dahil sa bako ini isupisyente para mamatean in marhay ang pagbaba nin kaso kan COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Zamora, naihiras naman niya kay Health Secretary Francisco Duque III kung saan paborman ini nakulang o halipot nin marhay ang sarong simanang ECQ para mamatean ang epekto kay ni. Inot nang nagrekomendar si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na palawigon ng ECQ sa NCR Plus na nakatalaan na magtapos sa Abril 4. Alas 6:25 oras sa Pilipinas.
GB News Express. GB News Express. Namipidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasan hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 100 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ng sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer na lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uupo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay Senyor of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Rally-affected communities ng Action Against Terror at CARE Philippines. GB News Express. GB News Express. Suminakat po sa 3 milyon na numero kan mga nagadan sa bilog na kinaban dahil sa coronavirus disease. Base sa pinakabagong record kan WHO, nasa kabilugan na 2.8 milyon ang totalmenteng bilang kan mga nagadan dahil sa COVID-19. Hali ni sa 128 milyon 631 mil na bilang kan mga nagpositibo sa COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa ngunyan, iguanin 103 milyon 740 mil na mga numero kan mga nakarecover. Mantang 22 milyon 810 mil ang aktibong kaso nin COVID-19. Nagkaperang simana ang kaipuhan para mas hararom ang investigasyon may kinaraman sa pag-aaram kan mga tunay na pinaghalian kan COVID-19 na nagpoon sa China. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, dahil bako pa supisyente ang resulta kan pag-aadal na ipinaluwas kan group of expert na nagduman sa China manungod sa tunay na pinagikanan kan COVID-19. Inako kay ni na nadidifisilan ang grupo sa pag-aadal kang raw data kung kaya kaipuhanin dagdag na panahon para makapag-investigar. Tinawanin doon ni WHO Investigation Team Leader Peter Den Embarek na daing ebidensyang gikan sa virus ang sa laboratory leak sa China asin dakula ang pagtubod nindang ang virus na sa Wuhan, China na Oktubre o Nobyembre pa sana kan taon 2019. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may dara po kan detalye kang istorya. Padingmar, good morning. Good morning, PP. Sa kirari na nagpagirumdum ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa importansya at pagsunod sa minimum public health standards sa obserbasyon kan Semana Santa. Nawanin doon kan DOH Bicol CFD na dapat siguruhon kan lapang saro na mabawasan ang peligro na maulakit ang COVID-19 sa bagi kan distrikto
asin padagos na pag-utob kan Pida Solution Plus. Bawal walang face mask at face shield. Isanitize ang ating mga kamay at iwasan ang kulog na lugar. Dumistansya ng isang metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. At alamin ang tamang impormasyon plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. Sarong pagirumdum kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang, nasa linya po si Riniel Mago kan Pag-asa DOST sa kamugtakan kang panahon. Riniel, good morning. Go ahead. Okay, good morning po sa inyo at good morning sa gabos na nagtatawag at nagtatalag ng programa ng DCGP. Ngayon lang daw nga po kang Webe Santo, April 1, 2021. Para sa nagkakang panahon, kasabag pong alas 3 ng pagkaaga, yung ating namamonitor ng low pressure area, ay ang duman sa may bahagi pang 105 km east-southeast of General Santos City. Sa coordinates na 5.9 north, 136.1 degrees east. Sa inyo naman, mababaan tsansa na maging ganap na bagyo, ini ng ating LPA na yan duman sa bahagi kang Mindanao. Pero ganun pa man, nagpapaoran nga po ito sa Mindanao at sa ilang bahagi kang Visayas area. At maliban nga po dyan sa LPA na yan duman sa may southeast of Gentan, nakaka-apekto pa rin naman po yung ating easterlies. May mitaduro sa dagat Pasipiko. At nakaka-apekto po ito ang Luzon as in Visayas. Kung kaya't digdi po sa kuya sa Kabikulan, yaman pa rin po natin maging ngayon ang kumugtatang panahon, maging mainit pa rin po ang ating temperatura sa gilid o pagtalgal. Lagi mo pangunaw, sundo sa mga panganuron lamang, kondisyon kang kalangatan, maliban na lamang nga po yan sa mga pulo-pulo o mga isolated mga pawiran as in pagkikilap pagdagaygoy. Maging maluya sundo sa moderatang duro sa Risa Serangan, sundo Norte Serangan, ang dalawan sa Kabikulan, at may banayad sundo sa moderatang ukol ng kadagatan. Sa Ingil Warning na nakabutala sa kadagatan dyan, di ko rin yung ibig sabihin, safe naman po maglawot, gabos na mga lulugang pagdagat sa kadagatan kan Bicol region. Nalalawan po natin na ang temperatura ngayon daw sa Kabikulan po 23, sundo 33 ang Pascal Celsius. Saldang nagsirang pasbugong alas 5:41 ng aga, asin masunod naman na siya na alas 5:57 ng pagkahapon. Para po sa ating Philippine Standard Time galap ng alas 6:33 ng pagkaaga. Halin sa Pag-asa, Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago, nag-uulan. Salamat, Reniel Mago, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang, nag-apelar po ang Department of Trade and Industry sa mga overseas Filipino workers o OFW na displaced kan COVID-19 pandemic na probitsaran ang sendang entrepreneurship programs asin magpuon kan sendang sadit na negosyo. Sigon sa DTI, may loan program na available para sa OFWs na gusto magpuon ng negosyo sa pagikan DTI attached agencies na Small Business Corporation o SBCOR. Inako ni SBCOR Head for Capacity Building Group Josefina Flores na 205 na loans na ang nagkantidad ng 11.8 million sana. Ang sayang inaprubaran na maabot sana sa 1/10 kan sanggatos milyon pesos na pondo kan programa magpuon kan magsikad ini sa bulan kan Hulyo kan nakaaging taon. Mantang tinawanin doon ni Trade Secretary Ramon Lopez na handa sindang tabangan ang mga entrepreneurs na mag-avail kan programa gikan sa iba pang gobyerno na ahensya arog kan Department of Agriculture para sa agribusiness as in start-up program kan Department of Science and Technology. Para po sa tuyang balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa 500 years of Christianity. Ang pasyong mahal o ang mahal na pasyon ni Jesukristong Panginoon natin o na tula o sa Ingles, The Sacred Passion of Christ of our Lord. That is a poem. Iyo ang sinurat asin tigpublikar kang kainot-inoting Makata
kan Katagalugan na si Gaspar Aquino de Belen kan taon 1703. Ini saro sa mga sinaunang practice nin debosyon kan mga Kristiyanong Filipino sa panahon nin mga Kastila. Napublikar man ang enot na pasyon bilang parte kang libro ni Aquino de Belen na may titulong Mga Panalangin Pagtatagubilin sa Kaluluwa ng Taong Naghihingalo, kung saan nakalatag sa libro ang giya asin ritual na mailigtas ang kaluluwa kan sarong naghihingalo o may malalang hilang siring kan paghaplas nin Santo Olyo o Holy Oil asin pamibion. Ang sarong popular na Tagalog version kan pasyon, iyong kasaysayan ng pasyong mahal ni Jesucristong Panginoon natin na sukat. O sa English, The History of Passion of Jesus Christ, our Lord, that surely shall ignite the heart of whosoever read it. Ini iyon inapod na Pasyong Heneses dahil isinabay digdi ang pagmukna kang kinaban hali sa naratibo kang Henesis sa Biblia. Mantangan sarap pang version kang Pasyong Pilapil na sinurat man ni Dr. Mariano Pilapil kan taon 1814. Iyo pong idinagdag sa buhay ni Maria asin Jesus Paraber. O Paraber ang pagsakit asin pagpako kay Jesus sa krus. Kan 1949, ipinagpublikar man ni Ignacio Luna and Sons Company ang saropang version kang Pasyon na may titulong Awit at Salaysay. Ang pasyon o pabasa, iyong sagkod mo niyan, padagos nagibo kan mga deboto bilang pamamanata sa panahon nin Semana Santa. Balik na daw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, mga tugang News Director Edwin Peralta, si News Manager Mar de la Cruz. Katuwang sa lokal na istorya, Angel Mostasa, Sinan Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Juarez. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almagcomputer. Alright, okay. Mga tugang 20 minutos po bago mag alas 7. Ngunyan tabing Huwebes Santo. Yan po na alas 8 nin aga. Sa inyo pong madadangog digdi sa DCGB. Mga hanggang alas 10 yan. Misa para sa po sa tama ba ang term? Santo Christmas, ano? Na madadangog, nagigibuhon mga tugang solamente na sa tabing misa sa bilog na diocese kan Legazpi. Ang misang iyan, iyo po ang papanginutan ni Obispo Joel Bailon. Asin po para sa mga kapadean kan sa tuyang diocese. Diyan iyan mga tugang mangyayaring ngunyan po sa Albay Cathedral.
And pag alas 10 po nin aga hanggang alas 2, regular schedule po yan, mga tugang, didi po sa DCGB, mantang pag alas 2 din hapon, hanggang iyan alas 8 nin banggi, sa inyong madadangog ang mga programa na mga minasunod. Kasaysayan sa buhay ni San Juan, sa mga Bicol drama ini, na samuya tabi na ginibo, kan PBN, mala ka ito sa Muyang Network, People's Broadcasting pa eh. People's Broadcasting Network. Ngunyan po, mga tugang, alas 2 mapo niyan. Pag alas 3 po, kasaysayan sa buhay ni San Pedro. Pag alas 4 hanggang alas 5, kasaysayan sa buhay ni Dimas. Mantang pag alas 5 po, ang misa para sa Huring Pamanggi. Yan po yan mga tugang kukuanon mi sa simbahan ni San Rafael sa Ciudad de Legazpi. Din pagkatapos kayan, mga tugang, may mga worship songs kamong madadangog, and then 8 o'clock, sign off, mga tugang ang DCGB, ngunyan pong aldaw, sa aga po, ngunyan pong aldaw, ni Nueves. Okay? Sa aga po na Biyernes Santo, regular schedule po kita hanggang alas 9. Madadangog po rin lugar-aray ako, alas 5, hanggang alas 9 nin aga. Tapos, mga tugang pag alas 9 hanggang alas 12, sa inyo pong madadangog ang halawig na drama base po sa pasyon, mga tugang na isinurat kan sa moyang mga dating pag-iriba sa DCGB kan mga nakaaging panahon. Medyo, ano bang part kan, medyo nagkakaigwa nagkidiit na audio problem. Pero pinag-ayos-ayos naman kan sa moyang technical. Tahaluyon na nga ni po, siguro mga 40 years old na, 70s pa, ginibo, mga tugang ang sinabi ng mga drama, na preserve mi po yan. Yan po ang buong istorya, mga tugang, kang buhay kan sa tuyang kagurangnan, hanggang po mga tugang siya magadan, asin mabuhay liwat sa mga gadan. Yan 9 to 12 yan. Pag alas 12 po, hanggang alas 3, sa muy at tabing dadarahon sa Indo, mga tugang ang mga misa, I mean ang 7 palabras, iyan po mga tugang ang 7 palabras po, ngunyan na pandemic, saro sana, saro sana po. Diyan po iyan mga tugang sa Albay Cathedral. Ang mga kapadian, iyo po ang matao, mga tugang nin paghurup-hurup, kan tataramon, akan mga 7 tataramon, mga tugang na binuhian kan sa tuyang kagurangnan, habang siya mga tugang na nakapako sa krus, hanggang po mga tugang sa magadaan. Okay? Hanggang po na alas 3 nin hapon. Pag alas 3, mga tugang signed off ang DCGB. Pag alas 3 po. Sabi, sa buya pong nako ang informasyon, ang introduction para po sa 7 last words sa aga, iyo po si Father Francis Binaya. Ang enot na tataramon para i-deliver po yan ni Reverend Father Wilson Bejo. Sa ikadawang tataramon, Reverend Noel Bobilis. Ang ikatulong tataramon, Reverendo Freddy Balino. Ang ikapat na tataramon, Reverendo James Sid. Ikalimang tataramon, Reverendo Aaron Liasos. Ikaanom na tataramon, iyo po si Reverendo Edsel Lucila. Mantangan ikapito, iyo po si Reverend Father Jeronimo Sevilla. Mga diakono, anibat po na mataramdawa lang ang paritigya si Father Jerome Sevilla and si Father Francis Binaya. So, all the rest, mga diakono. Ini na mga reverendo na pinagunimbitan niya to kasubago. Okay, so yan po. Pag alas 3, mga tugang ka Biyernes Santo, off there po ang DCGB, hanggang po yan sa Sabado. Black Saturday o Domingo di, ano nga nang apod ka? Domingo di, basta, Domingo. Sabado pala, Sabado. Di ba? Tapos, ma-on-air kami, mga tugang alas 6 nin banggi. Para po sa Paschal Vigil
Diyan po sa St. Rafael. Paki-check daw kayo ni Agari. Alat mo na tayo. Double check ko. So, pinadala sa kuya ni Kwan ni ano yan ni Father Dave Ramoso. Ano yan may pinadala sa kuya si Father Dave ka na schedule. I-double check ko kung ano ini, kung iyo mananggad baka makuan ano, matandali lang hata. So schedule mga tugang kan St. Rafael, ino po okay. Tapos tabi mabalik kita kan sa tuyang regular schedule po Easter Sunday. Easter Sunday ang sa tuyang regular schedule. So dahil naman bagangon yang kan so salubong, dahil naman kita kan so ano nga nito, so pagtuntun, tama? Saklot pala, saklot. Kaya ang kukuha may tabing misa dyan sa St. Rafael, so pinaka-tabing misa para po sa Easter Sunday. Okay? Now, una po ang pinadala sa kuya na schedule para sa Semana Santa ni Father Dave Ramoso, dyan po sa St. Rafael. Sabi ni Father Dave, para po ngunyan na Webes, mga tugang, alas 5 po din hapon, ang misa para sa Huring Pamanggi. Alas 5 din hapon, ang misa para po sa Huring Pamanggi, Last Supper. Okay? Tapos may kakaigwa din procession kan Santissimo, pagsamba sa Santissimo Sacramento. Alas 5 po yan. Sa aga tabing Biyernes Santo, alas 8 nin aga hanggang alas 12 nin udto, iga po kumpisal, pagkumpisal. Alas 12, Biyernes Santo yan, paghurop-hurop kan 7 palabras, tabi, live nga sa Albay Cathedral. Pag alas 3:30, selebrasyon kan pasyonin kagurangnan, liturhiya kan tataramon, pagsamba kan banal na krus, asin banal na komunyon. Sa Sabado, mga tugang ang Paschal Vigil, Sabado de Gloria, Sabado de Gloria. Ang Paschal Vigil na yan, o Sabado Santo, ang Paschal Vigil po, alas 7 nin banggi. Iyan po na misang iyan, matadangog po digdi sa DCGB. Okay? Tapos, pagbindisyon kan mga kalayo, Sabado Santo yan. Liturhiya kan tataramon, liturhiya nin bunyag, asin liturhiya kan Eucharistia. Tapos, pag Easter Sunday, iga po ang regular schedule tabi kan ang mga misa. Tama, alas 5 ang kukuanon, may regular schedule palan. Buda may bunyag po, mga tugang na, alas 12 po, nin udto. Okay? So, yan tabi ang pinag ni Father Dave Ramoso, ang kura paroko, diyan po mga tugang sa parokya ni San Rafael. Okay, so Easter Sunday, mga tugang, mabalik po sa normal na schedule o broadcast ang DCGB. Domingo de Ramos, magandang umaga, kaibigan Vic. Paring Vic, magandang umaga sa iyo, ha? Sabi ni Paring Vic Hunato, magandang morning, amigo. Mabuhay ka. Sabi ni Tony, Sabado de Gloria, Domingo de Ramos. Alright, sige po. Thank you, Tony, ha? And Paring Vic Hunato, mga tugang sa text ko niya na pagkaaga. Okay, so yan tabi, mga tugang ang sendong madadangog, hindi po sa DCGB po mo niya na Webes Santo. 8 o'clock yan, taon-taon. Mura, 7:30, may reflection man si Juan, si Father Alri Compuesto, ang assistant parish priests dyan po sa simbahan kan Pulangi, St. Peter and Paul parish sa Pulangi, Albay. Ang punto po kang paghurup-hurup ni Father Alray, nakasentro mga tugang sa simbahan asin ang Jóvenes. Tawad po yan, before na ilawag niya ito ang misa, dyan po sa Albay Cathedral. Okay? So yan tabi ang schedule, mga tugang. Ngunyan, oras niya to, 10 minutos tabi bago magabot ang alas 7 ng aga, digdi po mga tugang sa DCGB. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit.
Sa Subago, Pamahawan sa Morning Hit. may report si Jimmy tungkol mga tugang sa bagong resolusyon kan IATF sa Bicol. Ta expected po ngunya na Semana Santa dakul ang magluluwas laog mga tugang sa Bicol region. Asin ang mga bagay na ini di po mga tugang nasusunod ang mga ipinagbabawal, mga tugang na mga protocols sa satuyang palib. Ang mga protocols na dapat ipasunod. O, diyan da po sa mga border control, mga tugang kan Santa Elena sa Camarines Norte, boundary iyan kan Quezon, asin kan Bicol, sa Camarines Norte. Maigpit dyan ang pag-check na tabi kan border control, kan mga pulis, asin iba pang mga otoridad. Okay, now, siring man, paglaog digdi sa may Kamsur, asin iba pang area, magiging maigpit na tabi sa mga requirement na dapat ipasunod. Dit ang iba, takadakol po mga tugang kan mga nakakalusot sa border control, nakakalaog sa albay, nakakaabot sa Katanduanes, nakakalaog sa kunsain-sain, na dai po mga tugang nagsusunod sa mga dapat na requirements. Simple man sa nang requirements. Bako ngayon simple, magasto yan. Pero dapat mong magsunod kita. Taday taman mababawalan, ining kapwatan ng mga Bicolanong mauruli o mga mabersita digito, siyempre mga taga-digdi yan. O kung bako talaga gusto na mag-uruli digdi, dahil man talaga yan pwede na pugulan. Diba? Parte kan sa tuya mga tugang kaninda na mag-uli kan sa indang buhay o magbakasyon. Pero, ang pakiuron po ka na ETF, magsunod sa na mga dapat na gibo. Number 1, dapat may negative swab test result sa RT-PCR. Ayan na, swab na yan. O kung bako, antigen test result. O kung bako, mga tugang saliva test result. Day po iyan nasusunod. May nakakalusot, ili nga sa Catanduanes. May lockdown na sa rong lugar, taday nagsurunod sa protocol, sa nag-uruli, wara, mga tugang kidaradarang mga dokumentos. Sa tabako, may nadidiskubre, mga tugang na daiki mga swab result. Diba? Sa tuya, sa Albay, iyo man, sa Legazpi, may nakalusot tabik ining mga semanang ini. Nag-check in pati sa hotel. O, saro man sa hotel, dahil lamang mga tugang nin, dahil lamang inda, pag-inisip man kaning ibang hotel ta. Dahil man lamang inda, naaram nindanan, saro sa mga requirements, number 1, iyan na negative result sa swab, wala. Ipinasa sa mga ibang otoridad. Marasa pa wala ng ibang mga hotel. Aramin ng requirement, nagapara ako kan mga araw ka na bagay. Na kuning kaso, igwak kaluminaog digdi, mga tugang na nagpositibo sa COVID, nakaulakit iyan. Halimbawa ngayon, sana daiman dara iyan na virus na variant na P3, ano pa yan Yan na UK variant o anong South African variant o kung ano yan. Iyan na, iyan na, so Brazilian variant. Makaskas bagadang mag-ulakit yan. May problema kita digdi, kaya good dapat mag-cooperate ining ibang mga hotel ta. Now, iyan po ang kwanta ang pagisuyo. Magsunod sana, taday mong pwedeng pugulan na mag-uli, pero magsunod. Kung kita nag-uruli, nagtatarago, nagdudurula, gabo mag-aragi dyan sa mga checkpoints, may problema kita. Pero bilib ako kay Mayor, si Mayor Baga Kantiwi, isingan si Mayor Kantiwi, Ronald, Mayor Villanueva, bilib ako kay Mayor Villanueva. Inikutan, pwedeng gibuhon man kanibang LGU. So, dahil nagsunod mga tugang sa protocol na nagbayular kan sa indang ordinansa, pinapili niya, ano yung gusto nindo sa tiwi? Ano yung gusto nindo ta mga sarawayon ka mo? Magmulta ka mo base sa ordinansa o mag-community service ka mo? Pinalimpya ka so apon, pinalimpya mga tugang, nag-community service tabi, nag-community service mga tugang andua. Araw ko ta kaya higpitan ta, pag nagsunod sa protocol,
mamulta ha, nganing biyo-biyo pa. Di ba? O ila, pinunang kantiwi, ha? Sana po magibo ini mga tugang sa ibang mga munisipyo ta, mga sarabayon kita. Habo mga tugang na magkooperar tungkol tabi sa laban tang ini sa pandemic na sa Manila nganing unyan nagakaigwa na ki dakulang problema sa mga kwan. Dakulang problema tabi sa mga hospital. So mga pasyente kang COVID, yao na sa mga pasilyo. Gusto tang mangyari ang digdi sa tuya tabi na lugar. Sana po dayman. Okay? Alright. Mga tugang, oras niya to 3 minutos bago po magabot ang alas 7 ng aga. Kung may pinadala sa kuya na schedule man dyan sa Saint Lore, madali lang ha, si Father Marlon Bron, yan po sa iyang parokya sa Kutmon, St. Lawrence Parish sa Kutmon, mauni po ang gusto ang schedule dyan, gustong ipashare sa Indugabos na nagdadangog mga parokyano, nasakop tabi kang Kutmon Church. Okay, ngunyan po mga tugang na Huwebes Santo, naka-live sa sandali lang, tama. Ngunyan po Huwebes Santo, 8 a.m., Albay Cathedral, Christmas, asin pagbago kan panuga kan mga padi. Yan, alas 8:30. Alas 4 ng hapon, dyan po sa Kutmon Church, may misa po dyan sa Father Marlon. Iyo po ang misa para sa huring pamanggi. May ceremonial washing of the feet. Dyan po mga tugang sa Kutmon Church. No? Washing of the feet. Bako po, washing of the plate. Pagkatapos kang pamanggi, bagaan sunod ka ang washing of the plate. Pasaway ka na naman ngayon. Pero mo niyan po, washing of the feet, tabi ang gigibuhon. Okay? Pag alas 6 nin banggi hanggang alas 7 nin banggi, dyan po sa Florista, Panoypoy, Mabunga, Taluto, Binitayan, Taplakon. Schedule iyan kan pag-vigil tabi. Alas 7 nin banggi hanggang alas 8 nin banggi, anak schedule po ang Barangay Sulong, Maninila, Santa Lucia, Del Rosario, Comon. Alas 8 nin banggi, mga tugang hanggang alas 9, Kutmon, Purok 1 and 6. Pag alas 9 hanggang alas 10 nin banggi, Purok 4 and 5 kang Kutmon. Pag alas 10 nin banggi hanggang alas 11 nin banggi, Purok 3 asin 2A and 2B kang Kutmon. Asin po pag alas 12 hanggang alas 12, pag alas 11 hanggang alas 12 nin matanga, disipulos tabi ang ma-vigil yan. Okay, sa mga napilit na mga disipulos, dyan po sa Kutmon Parish. Okay? Ang gigibuon po dyan sa Kutmon tabi, ceremonial man sana. Tagabos, basi po magaduman sa sabi ni Monsignor Chris, ang gabos tabi na iyan na washing of the feet, hinali po yan dahil lang po mga tugang sa COVID-19. Iyan po. Kaya sabi digdi sa schedule ni Father Marlon Bron, ceremonial washing of the feet. Dahil po kay actual na paghugas in bitis, susog po mga tugang sa pigigibo niya to kada Huwebes Santo. Okay? Base po ang digdi sa programa ni Father Marlon. Sa aga pong Biyernes Santo, 7 palabras po mga tugang na Salbay Cathedral, i-air po iyan dyan sa iyang simbahan. Madunang po iyan dyan sa iyang simbahan. Yan. Mahukap, mamimili si Father Marlon sa duwang radyong hukopan niya. Pero sa lingkod, Padre, bala ka na. Naku magkaraw. Tabata. Okay, basta po yan may audio dyan na madudangog. Pag alauna po din hapon, may pagkumpisal sa Kutmon Church. Alas 4 po din hapon, may liturhiya kan Tataramon, venerasyon kan Mahal na Cruz. Pag Sabado de Gloria o Sabado Santo, alas 6 po din banggi, may Vigilia Pascual, Kutmon Church. 6 p.m. po yan. Okay? Domingo nin pagkabuhay, ang schedule po kan Misa, Easter Sunday. Alas 5 nin aga, mga tugang,
Tapos Kutmon Insulong Church, Common Church. Tapos alas 7 nin aga sa Common and Binitayan, Common Covered Court, gigibo ng misa. Alas 9 nin aga sa Taplacon, ang misa po gigibon sa Taplacon Covered Court. Alauna nin hapon, Talauto, Asin Mabunga, Talauto Covered Court. Alas 3 nin hapon, Panoypoy in Florista, Panoypoy Covered Court. Asin alas 5 po nin hapon, Maninila, Santa Lucia del Rosario, gigibon po yan sa Maninila Covered Court. Okay? Yan po ang mga schedule of masses sa Domingo nin pagkabuhay. Pag naka-schedule ka sa harayong barangay palan, ano yun nga, mag-iikot mag-iikot si Padre sa iyang mga barangay na nasakupan dyan sa Kutmon Parish. Okay? O bueno, mga tugang alas 7 na po din aga, mga tugang masunod mga bareta ngunyan na ay may text pala nga ni si Father Marlon, no washing of feet nga niya po. Ayaw tabi Padre, dapat tama ka Mr. Maceda, dapat magpuon na mayor, mag-community service. Yan, okay? Father Alrey, marinagatabi si mo. Okay. O bueno, mga tugang 7:30 po, ang reflection ni Father Alrey Compuesto, ang sendong madadangog. And then po pag alas 8 po, ang misa, hali po dyan sa Albay Cathedral. Ako po si Henry Maceda. Salamat po kasi nung pagantabay dito po sa endong programa. Have a blessed Holy Thursday sa tuya, boss. Thank you. God is good all the time. Mabuhay. Horacio Imperata laban sa COVID-19.